Governu foti ona medida hodi halo investigasaun ba krime organizadu transnasionál iha Timor-Leste. Relatóriu husi Departamentu ONU nian ne'ebé trata asuntu droga no krime fó alerta katak rede krime organizadu transnasionál sira tama daudaun Timor-Leste, partikularmente iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Grupu hirak ne'e uza investimentu, maibé iha laran estabelese mós sira-nia sentru hodi halo operasaun ba servisu krime sira, hanesan brankeamentu kapitál no sibernétiku. Dokumentu ne'e mós relata katak governante balu mós envolve hodi simu rede krime organizadu ne'e. Tuir Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo, autoridade Timor-Leste halo hela investigasaun ba kazu ne'e. Dezde ita-nia servisu intelijénsia deteta atividade ne'e iha RAEOA, ha'u fó ona ha'u-nia observasaun katak agradese ba servisu intelijénsia Estadu ninian ne'ebé ke bele deskobre ida-ne'e i halo intervensaun. Ita espera katak prosesu sira dezde sira-nia intervensaun ne'e, investigasaun bele kle'an para depois ita hatene atividade ne'e mai ho motivu saida i envolve sé-sé. Enkuantu investigasaun la'o hela, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru halo postajen balun iha Facebook iha domingu ne'e, hodi halo alegasaun hasoru funsionáriu sira balun husi instituisaun Estadu nian. Bainhira jornalista GMN konfirma ida-ne'e, portavós governu rejeita fó komentáriu. Investigasaun la'o hela tanba saida mak señór Rajiv rasik lekar fali asuntu ida-ne'e. Tanba ha'u-nia kolega membru governu hotu sira ida-idak iha ha'u-nia estratéjia, ida-idak ha'u-nia maneira atu hato'o, i ha'u labele pronunsia antesipada, ami hotu membru governu hotu. Iha fulan kotuk autoridade PCIC no SNI halo identifikasaun ba empreza internasionál balun ne'ebé arrenda otél Oe-Upu iha Oekusi hodi loke jogu online. Iha operasaun ne'ebé hala'o iha Oekusi, PCIC detein ema balun suspeitu husi jogu ilísitu no burla informátika. Romualdo Neves, Adérito Ximenes, GMN.